rumah panjai kitai. This is the recording of uh, Pengingat Tuai Cherita Lansam Seduai Julan ba tusun ti ke 81. This one to be broadcast on uh, 13 October, that is Tuesday. Recording will proceed a few seconds from now. Selamat kitai begulai baru bala mayuh. Kitai tu sama bela duduk ba ruai rumah panjai kitai ba YouTube tu. Nyalai kita duduk ngelingi aku lalu aku arap ka kita nyeterang ninga aaa jerita lansam seruai julan tu. Lalu diatu kitai nya udah nuntung ba tanjung ti ke 81. Nadai entu jauh da tu asai sepi aku setanjung da aaa udah tanjung tu dinya tanjung siti da. Da peda penai penyangkai kitai. Ya taja pia peninga anai ibuh ka kitai kaka sangkai enda lama da neh. Kitai diatu majak nampung cherita Lansam Seruai Julan tu ba tusun ti ke 81 tu. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu nya tadi ba nyin tadi kita udah ninga Lansam ke baru udah pulai ngambi kayu enda jauh ari seberai penaik sida iya. Kelampai ke betampung lima lumpung desan iya sekali. Lalu dengkah iya ba tengah laman ba ujung tanju sida iya ke alai orang nya sigi. Suah endur orang nya mungga kayu, melah kayu, ngerepik kayu menya dia tadi. Udah nya mina orang nya kenyit ninga utai ti meredup dia. Nyadi hari maya nya tadi maya lansam ke datai tadi kira iya baru tengah hari dara ku jerita. Bala sida ke indu tu nya. Benung kiruh berapi sebelah dapur. Pia ga menyadi lansam ke dara ke benama Jeremy pen benung berapi ka. Meda hari nya tadi nyau majak panas dia lansam nya enda terus mungga batang kelampai ke desan inya tadi iya lalu niki ke rumah ke. Nganti maya ke makai tengah hari nya tadi kira ke udah madu makai lagi. Dia iya nya nya baru iya berunding ka nampung pengawa iya ke mungga tauka melah kayu nya tadi. Ku nya ku nya. Udah nya dia ja lansam tu nya lalu niki ke rumah lalu gaga ke anak iya ke benama Jubang benung da pangku indai iya da bilik. Benung iya gaga ke Jubang nya tadi. Dia deh lansam tak ngasai kediri terka ngantuk iya nya terlentuk-lentuk sepi iya. Nyepi mata iya tadi nyau enda alah tat ke agi dia iya lalu ngali kediri ngimbai bini iya ke duduk semak iya dia tadi mangku anak iya Jubang. Maya nya indai Jubang tu agi bebalut maya nya. Kira ku agi bekindu meh iya nya. Eh, nadai endar ga mata. Apai deh nya Yubang. Tengah hari raya tu ka meh enda lembau lembau tinduk. Ji pencheng kemi enggau mata apai deh nya neh. Pia deh ko Julan tu madah nganak Yubang nya tadi. Iya ka beduan laki iya nya. Udah nya tadi iya amat ga apai ida nya uchu pia ku ini aku pa mudah endar keka tinduk. Pia ku iya nya. Uji berap enggau apai ida nya neh. Awak ke enda tinduk pia ku Kupa nganu uchu iya. Indai Jubang ke benama Julan pa nyau ketawa geli ati ninga jaku entua iya nya tadi. Taja pia, Lansam enda beduli ke jaku indai iya, iya lalu terus gali nyingit kediri ngimbai bini iya dia. Udah nya sida pan nyenda peduli ke agi laban sida nyangka iya nya amat lelak deh udah ke ngesan batang kelampai nya tadi. Nama deh lebuh Lansam tu nya ke gali enti iya lalu tinduk. Tak bedau entu lama iya ke tinduk nya tadi ku jerita dia iya terlalu bemimpi asai ka agi da seberai din dia. Iya nya asai ke ba alai iya ke nebang kayu ke lampai ke dambi iya ke kayu nya tadi. Mudah endar ngurah semak antu tu bemimpi noi. Ngenang ka kitai nyu betaun taun taun idup dunya tu. Kadang sekali nadai meh mimpi ke nyelai ketu deh engka meh kita neh. Ya. Nya tadi benung iya ke nginsap nya tadi sepi iya deh. Tu sepi alam mimpi tu. Dia iya tak asai ke bisi ninga orang batuk. Dia dilansam lalu malik lalu tepeda kaki iya leligong. Oh lalu ake ah kitu keh tu insap tua. Pia ko Lansam jaku. Iya endang enda kakang ati laban iya ke sigi nyau ngelala ake iya leligong nya dah. Ake iya lalu mansang ngagai ke iya sereta lalu duduk ngimbai iya ba batang kelampai nya tadi. uhh tu pia uchup pia ku ake iya leligong. Aku ke datai kitu laban deka ngasuh dek mai siku dua kita serumah ngambi entua nuan di menua kita di menua iya din. Entua indu nuan diatu nyau rujut nehar iya deba iya tusah ati enda betah bini deh. Nyadi entua laki di nya tadi benung berunding baka ni iya ngiga orang iya ke patut nganti iya da menua nya. Nuan ne laun uchu laban aku meda deh. Ti nuan laun enda datai ngambi entua ne nya lebih agi iya ke indu nya. Iya tau bendar bulih penusah ila. Aku enda lama uchu semina madah ke dia iya berita tu. Nani deh diatu nya uchu laban tu. Laban uchu jelemi nya nyuka berenah makai diatu dah. Ni bah lama deh tinduk tengah hari tu mimpi diatu. Angkat deh uchu lansam pia deh ku aki lalu ligung bejaku enggau iya. Lansam enda sempat nyaut ake iya. Ake pia ku iya bejaku laban iya nya tadi ka nanya berita nya silik agi. Tang ake iya lalu ligung sigi udah lesap nadai da peda nadai temu kini ke penunga kuing iya. Dinga iya da merawak din tanah seberai din. Iya ke nyebut aki nya tadi endang lalu terus ke menua nyau tekenyit bini iya Julan seduai indai Kupa ninga lansam ke ngangau nyebut aki nya tadi. Julan lalu negu bau iya. Lapa diapai Jubang tong ngigau tinduk tengah hari tu ah. Pia ku bini iya Julan. Lansam lalu bekalih sereta lalu nudok kediri. Em ukai nama ngigau tindok tengah hari tu laban jubang nya ka manching iya kemi. Nya iya nya ngigau pelaba aku pia ku ini jubang ka agi nundi anak iya lansam nya tadi. Aaa lebuh iya dani nya dia deh gamal. Lansam tak lain da peda julan seduai entua iya. Iya lapa mua deh nyu puchat da pa jubang. Bisi mimpi da tadi pia. Di nyu nyerauh nyebut aki pia ku bini iya nanya Lansam. Uhh enti udah makai lagi nya aku nusi ka kenyap aku. Ni apai seduai aki da bisi ruai dia. Pia ku Lansam nanya indai iya. Bisi, ku indai iya nyaut. Laban utai ke sigi udah diayan ke udah denah ke magang dia deh jeremi lalu ngangau makai udah nya. Sida sebilik pan lalu makai magang tengah hari nya. Apai seruai aki. Anang lepa ngesu keruai legi au. Kitai duduk dulu da bilik tu udah kitai makai aku bisi utai ka dikenang enggau seduai sereta enggau kitai sebilik. Pia ku Lansam madah ka apai seduai aki iya jelai. Lawa sida sebilik lebuh ke makai tengah hari nya manah endar pansuh seluai ulih ensali tu nangguk. Malam dulu agi ari nya. Tunu pak lalis daun rampu gulai enggau sayur jagung. Baru rambi kupa pagi nya ba redas enda jauh ari rumah sida ida. Ti nitih ke patut kenyang meh sida sebuat makai tengah hari nya. Tang deh laban kenyang berunding ke nama utai ke deka dipadah ke lansam tu ngagai. Apai enggau aki iya enggau sida sebilik ke bukai. Dia deh sida sebilik tau baka ke nagang diri lebuh ke merarau tengah hari. Udah makai nya tadi dia sida lalu duduk ba bilik besai nunga jubang seduai indai iya. Meda sida sama udah sampal dia magang nya baru lansam tulu bejaku. Beketu tu apai aki indai enggau ini. Aku aku enggai enda madah kitai sebilik dulu dah pasal kenyap aku lebuh ke ngandau tengah hari tu tadi. Ukai enda tadi lebuh aku ke ngetu. Udah kelampai ke rebah tebang ku tadi dia. Aku tak ninga nyawa kijang merauk enda jauh ari ujung kelampai ke udah rebah tadi. Perening ku nadai ga puas aku ira rigau ngiga. Nadai tang iya munyi ke dia ga nadai ga dipeda. Puas aku ngiga. Lalu enda ga kijang nya dipeda aku. Nya alai lebuh aku ke tinduk tadi dah enda lama semak dum seduai indai dia aku tak bisi kenyap asai ke agi seberai din aku. Dia aku lalu bemimpi peda kaki leligong datai lalu ngerandau aku. Iya madah ka ini jubang di menua din diatu enda dapat lalu nyau rujut nar. Iya ngasuh aku mai siku dua kitai serumah ngambi aya seribu nya pulai kitu. Laban ti enda dambi dia ibu nya nyangka majak pedis dudi ila. Aki leligung mega enda ngasuh laun mansang kin. Pia ku Lansam madah ke sida sebilik. Lebuh iya ninga utai ke tusi Lansam nya tadi dia dijulan lalu enda memunyi agi. Iya tak baka ke bisi bebali tusah mua diperati ke sida. Udah bekau ke sunyi enda lama dia jelai lalu bejaku. Nadai nya mayuh jaku duchok nya ga antu udah madah ke kitai. Nya alai seduai apai deh enda tau enda berunding enggau jampat. Anang betangguh-tangguh meh. Ti utai tu nadai nanggul seduai pegila tau meh kita angkat. Utai tu enggai nyadi delak ka kitai lama nya ga munyi indai uchu nya tadi. Nya majak rujut serujut. Pia ku jalai bejaku. Ti iya munyi nya kin sigi kin meh tang enggai nyadi meh kitai serumah nya enda berandau dulu. Enda alah kitai deka umai orang nya ngereja utai kediri enda madah ke sida iya. Lebih agi apai di sepiak nya. Kati ku kitai enda madah ke iya neh. Pia ku Ensali nyaut apai iya jelai. Pia mih adum. Nyelai baung ga kitai lemai tu legi. Pia ku saut Kupa nimbal ari tisi sambil mangku uchuk iya jubang. Nyadi ini tuai Jubang Lika bini aki jalai enda munyi sambil kerus-kerus marut buah pinang semak semak kaki indai Jubang nya tadi iya. Aaa lemai nya sereta udah madu makai lemai dia Ansali pa lalu beranchau tikai lansam lalu betesau mega udah nya. Udah orang sampal datai lalu sama bela udah terenah duduk dia Ensali lalu bejaku nerangka kebuah iya ke mai sida iya berandau lemai nya. Nyadi sida ke nembiak nadai mayuh jaku lalu ngelempaika pemutus penemu sida ke tuai nya iya nya tuai rumah ensi enggau sida Ensali sebilik. Enti penemu kita nyudah munyi nya manah meh nya. Nya alai nuan meh igat aki Jubang enggau seruai uchu lansa empu mai dua tiga iku kitai serumah mansang kian keh. Pia ga bala kitai dili dia asai siti aku pengawa tu nya. Enggau sida igat Jawa endang ukai semina enggau kitai ditu aja tang mega nyau nyerangkung sida dili dia. Kebuah pia laban kitai dua buah rumah tu dah sama bempu menua alai kitai bumai nempalai. Nya alai ni kitai nemu kada enda sida iya bisi ka enggau kin kini pia ku Ansi bejaku. Nya alai peninga cherita kitai tu enda ibuh silik iga endar kitai ngenang pengawa sida ke nyendia kediri ngambi jawa seruai bini iya ngagai Bukit Batu. Udah ke betanya penemu enggau pangan diri dia diorang ari Rumah Lalak madah kediri deka enggau kin iya nya Kandau seruai Beriak. Nyadi beriak tu nya menyadi unya iya ke biak ari iya. Orang bukai bisi madah kediri sama ka enggau kin ga tang Ensali madah kediri enda mai sida laban ne enda beguna ke orang mayuh pia ku iya. Nyadi ari rumah sida Ensali empu kelimpah ari seduai anak iya Lansam dia bisi tiga iku orang bukai. Diterima Ensari. Nyadi sida tu tadi Gerinang, Nyangun enggau Undi iya ke bejuluk Lachau Bejembi. Nyadi bala sida tu tadi endang orang ukai semina kering tulang tang mega sama bela cheregas sikar lalu tau dikarap ka ngereja semua pengawa. Nya alai sebedau sida sebuat angkat ke engke. Dia Tuan Rumah Ensi enggau Jelai lalu mekal jaku ba sida sebuat nyadi jaku nya beketu tuju sida ke kin endang ngambi tauka kira ke ngumbuk jawa seruai bini iya pindah ngagai Lubok Numpu. Tang nyangka Jawa tu ke bisi ati deka mai siku dua bala iya bukai. Lebih agi bala petunggal iya ngambika kaling iya nya pindah kia ke. Sida mega dasuh nerima sida nya. Pia ku jaku tadi. Kan dep padah ngagai sida ke kin. Nyangka jenani kitai nemu dah. Engka Jawa tu enda berasai nyamai kediri seduai bini aja. Engka nya bisi iya nyamai orang bukai lalu orang bukai nya bisi ka enggau ga. Nya alai sigi deh terima nya. Enti orang bukai nadai ka enggau nya kira ka pungka manah ga pia ngambi ke lempung agi ga diputar ke sida iya. Udah tembu jaku nya tadi dia sida tubuh tujuh pelalu mupuk nguyang kediri napat ka menua sida Jawa da Bukit Batu. Laban sida tujuh tu endang orang ke sama bela kering sikar tegar magang sereta ditambah ke sida tadi nyau nemu endar jalai mansang kin dia deh sida ke bejalai duma ke bisi beberumban mimin meh dia sida semina semalam aja ba rentu jalai ya. Laju sida tu ngeruman kin keh. Iya mari seruma silau sida apan datai ba rumah Jawa hari siti. Nya alai sida sebuat enda ngetu ba rumah entair laban enggai ke nyu rindang diri ti sida ngetu dia. Nama deh gaga amat meh duma ke tekenyit meh bala asa Jawa meda isan iya enggau sida bukai datai lemai nya. Lansam lalu enda duduk. Udah iya ngait ke duku iya ba tanduk rusa tadi iya perlu nanya ke entuai indu iya ba entuai Jawa. Din mindai di igat di bilik iya enda dapat angkat engka bisi sebulan tu udah pia ku tudah Jawa madah ke menantu iya. Ninga munyi nya tadi lansam perlu terus tama ke bilik. Sida bukai nuduk kediri deruai. Meda sida datai dia bala beketan bukai lalu begau datai ngulu sida ke iya. Datai di bilik dia lansam meda entua indu iya amat gali mangkang api kelita nya iya perlu terus mansang ke iya. Indai indai aku tu. Aku tu indai laki Julan. Pia ku tulah Lansam. Iya lalu megai jari entua iya. Ninga orang nyata madah kediri laki Julan, dia da bini Jawa lalu enchelak ke mata iya. Iya lalu tepeda ke Lansam tadi lalu nulung nudok ke iya. Udah iya ulih nudok kediri, iya perlu merap lansam enggau sabak-sabak. Dum dum. Ni ni anak aku deh. Bisi enggau iya. Enda betah ku anak. Pia ku tudah. Indai Julan bejaku enggau sabak-sabak wai. Tudah lansam pan. Nyau mesinu ati nyu sama bela ka nyabak agi meda entua iya kadi. Iya ku nyabak nya tadi pasal nya. Nadai indai, nadai julan enggau nadai enggau kami. Kami sida apai aja kitu. Julan gerai anang diirau. Pia ko tudah lansam madah ke entua iya ninga rita julan nadai apan nama gaga mati tudah indai iya nya tadi. Men mene meh nyana enti julan aku gerai din ni apai di anak. Pia ku indai julan nanya kisan iya. Din meh enggau sida duduk deruai. Aku terus ke bilik tadi laban aku enda nyamai ati ne nama aku nya meda meda di enda dapat ku orang. Pia deh ku menantu iya lansam iya tadi nyaut entua iya. Ya tu enggai nyadi ne munyi ku orang putih enggai nyadi ne emotional ga. Nitih ke tu nya tadi enti nyema tu nyadi ba kitai ku aku ba kitai empu au nyadi ba kitai ke empu tubuh tu kati ku kita nya sema iya kira ke baka lansam tu kita. Manah meh nya ikan nemu datai mai apai enggau bala nuan kitu. Ti kita lawan datai ne kada kita sempat meda aku ne. Pia ku entua iya indai Yulan tu tadi. Oh ni tau pia indai. Badu nuan tusah ti tu aku udah datai kitu. Kami deka ngambi seduai apai enggau kami ke menua kami kian awak ke kitai begulai. Awak ke nuan meda lalu begulai enggau uchu nuan. Pia ku Lansam madah ke entua iya. Aaa aku udah bisi uchu pia. Ni mesai uchu ku anak. Penempa iya. Pia ku indai Julan ne nya. Nyu berupai gaga ditudah tuai tadi au. Iya ke sakit ngelama tu nya tadi. Kira ka jaku kitai 10% bisi iya nya gerai ninga diri nya tadi nyu udah bisi uchu. Udah indai nuan dah bisi uchu. Umur iya diatu baru tiga bulan. Uchu nuan laki indai. Pia ku Lansam, nya mih indai Julan udah nya ninga berita nya tadi. Nadai utai enda ngaga-ngaga nya dia deh. Iya nyau ketawa. Sambil ai mata iya nyau terenyui labuh. Empa pengaga iya ninga berita diri nya tadi nyau bisi uchu. Anak iya Julan pan gerai ka. Au anak enda agi aku tusah ati diatu. Naka menti aku tau meda lalu merap uchu aku diatu. Pia ku entua iya bejaku. Lubah mindai lama laun nuan meh meda lalu begulai enggau uchu dih ila. Nyelai berengkah ari diatu nuan enda tau enda ngering diri ngambi ke nuan gerai lalu enda tusah agi pia ku Lansam madah ke entua iya. Au anak au ni apai dek jawa asal tama ke bilik dulu iya. Pia ku Indai Julan. Ninga nya dia siku ari indu sida serumah ke sama bisi dia maya nya dah lalu pansut keruai madah ke Jawa tama ke bilik. Maya nya sida ke indu-indu endang udah mayuh tama ba bilik meda lansam ke tama ke bilik ngabas entua inya tadi. Ninga bini iya ngasuh tama ke bilik dia Jawa lalu pegui guai ga ninggal ke sida ke duduk deruai tadi. Iya lalu nyau mega iya tama ke bilik ke sereta meda iya dia di indai Julan nya. Gaga andal. Apai Julan manah amat berita bai anak tua ari menua sida din. Nuan nyangka bedau nemu tang aku udah ditusi ke dom nya tadi. Apai Julan, tua udah bisi uchu. Nemu deh lelaki uchu tua. Pia ku iya madah ke laki iya weh. Empa pengaga ati iya dia deh indai Julan. Nyau enda alah tetat ke agi alai iya nya tadi ngenatai ke berita nya ngagai laki iya. Aa ninga nya tadi dia jawapan. Nyu tampak endar mua iya lalu ketawa kenu iya nya gaga ati. Jawa mega nya meda bini iya nyu baka kena tusah ati agi laban iya nyu udah kering duduk lalu nyau pejaku endar enggau sida ke dia. Kira ke nyau belinsur manah meh indai Julan nya tadi tu eh. Udah nemu diri nya nyau bisi uchu iya. Akai neh naka meh penyamai kita ke udah bisi uchu neh. Akai aku ngan nyebut nya aku au nya kena ku ninggal ka tusun 81 neh penyangkai kitai nya nyi nyukar datai da kitai au nyadi enda nemu meh ni pengelama kitai nya mindah ngagai penyangkai ke endur kitai nya lalu nanchang ke perau lalu diau dia ba tusun ti ke 82 ya nyadi nangka tu dulu au aku begulai enggau kita ke sekali tu mupuk dulu aku. Serara kita. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Uchu Damu Ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka Bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung rebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka Uchu Damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becherita Sama ninga kitai oai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka Bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai.